Pasangbayan tayo natandong nga ako. Pasangbayan tayo natandong nga ako. Daytoy di aldaw nga inaramid mo, nagasad nga aldaw kada ka makataho. Kaputayan mo ken parabor mo, agyaman kami ken ka. O Diyos nga ako, penikan tabing, pagyaman ni kanapili. Daytoy inimi, penikan tabing, pagyaman ni kanapili. Daytoy inimi. Itinagal ti Amang, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Kararagan tayo, dagiti kakabsat tayo di mawat itulong tayo may kararag kadakwada, dagiti agyanan ti Diyos, pampamilya, kastamot ti panagimbag, ti may sa akabsat niya di mawat panay kararag ken kuana. Itangal daw rambakan tayo ti piyesta ni Mailagip ni San Isidro Amanalon. Isuna nagtalag iti Diyos. Impangpangruna na sakbay ti trabaho na. Dawatan tayo ti panangibabaet na sapay kumata makapudno tayo pati panagtalag tayo iti Diyos. Bendisyonan na tayo umat ti Diyos. Kat pagbalinan na tayo at tao na. Napudno at tao na. Pagbabawyan tayo karon dagiti basbasol tayo tapno maikarita ay magiranod kadagiti na santon a misteryo. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na Kaasyan na kami. tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag na agnanayon. Amen. Kumararag tayo. O Apo mi a Diyos, kukuan dagiti amin a parswa, ket ayaban na kami nga agserbikan ka, babaan ti panangaywan mi kadagiti amin nga imparparabor mo nga adda itilukmot mi. Ipaay mo kadit atuladen mi ni San Isidro, ket paramanan mi ti kanen dagiti mabisbisinan, ket itrabaho mi ti pannakaisalakan ti padami a tao. Gapo ken Apo mi Jesucristo nga anak mo ket Dios, isu magipagbiag ken makipagari ken kay kitimpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti ingganan. Amen. Ti maibasa na adaw iti aramid dagiti apostoles. Inketdeng dagiti apostoles ken dagiti pamlakayen, agraman ti enterong iglesia, a pumili da iti sumagmamano a lalaki iti grupo da. Ibaunda dagitoy a kumuyok kada Pablo ken Bernabe, amapan sa Ijay, Antioquia. Pinili da ti dua a lalaki, a mabigbigdig kadagiti kakabsat, ni Judas amanakan Barsabas ken ni Silas. Daytoy ti impaw itda asurat kadakwada. Ayayatan niya kakabsat anayanak a hentil ken agnana edita Antioquia, Syria ken Sicilia. Nadamag mi nga impay dita ti sumagmamano iti grupo mi, ket riniribok ken pinagduadwada kayo gapu kadagiti sauda, lumang pay awan imbilbilin mi kadakwada. Isud gapuna anak tataripnong kami, ket nagtutulagan mi apilyen dagiti lalaki nga ibaon mi kada kayo. Kumuyog da kadapatpat ken mi a Bernabe ken Pablo, anahipusta iti biyagda iti panagserbida ken ni Apo tayo a Jesucristo. Ibaon mi nga ruda Judas ken Silas, amang ipakaammo a personal kadagitoy nga insurat mi. Taingketeng ti Espiritu Santo kenda kami, asaan da kayo apadagsenan, malaksid dagitoy nasken nga alagaden. Di kay mangan iti kanen an ay daton kadagiti digusen,
di kay agsida iti dara. Di kay agsida iti saan na napadara nga animal, at aywan yu met ti immoralidad. Naimbag ti pagbanagan yu, no di yu aramiden dagitoy. Diyos ti mga luwad kada kayo, dagitoy kakabsat yu nga apostoles ken panglakayen. Iti kasta na palupusan dagitoy, ket napanda ijay Antioquia. Sadyay, tinipon-tipon da dagiti amin a mamati, sada impaima kadakwada ti surat. Iti nabasa dagiti tattao ti surat, napalalo ti raguda, gapu kadagiti balakad alinaon na. Ti sao ti ako. Agyaman tayo ti Diyos. Idaydayaw kanto kadagiti tattao o ako. Idaydayaw kanto kadagiti tattao o ako. Naan-anay ti panagtalek ko ken ka o Diyos, agdaydayaw ken ka ket agkantaa, agriing ka o kararwa, agriing kayo salterio ken arpa, ket riingek ti bannawag. Idaydayaw kanto kadagiti tattao o ako. Idaydayaw kanto kadagiti tattao o apo, ikantakto ti pagyaman ko ken ka, tumukno sa dilangit ti agbalbaliw nga ayat mo, dumami ti kinapudnom iti tangatang, ti kinatanok mo o Diyos, ringbawan na ti langit, ket idayag mo punwen na ti intero adaga. Idaydayaw kanto kadagiti tattao o ako. A lamp unto my feet, and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. When I feel afraid, I think I lost my way. Still you're there right beside me, and nothing will I fear as long as you are here. Please be near me to the end. Thy word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. Ti apod da kumakata kayo. Kasta kumamet ken ka, Ti panakiwargawag tinasanton ni Ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Gloria ti may paay ken ka o ako. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, daytoy tibilin ko. Agiin nayot kayo akas ti panagayat ko kada kayo. Ti katanukan na ayat na ipakita ti may sa tao, iso panangipaay na tibiyag na para kadagiti gagayem na. Da kayo dagiti gagayem ko no tong palen nyo ti ibilin ko. Saanin nga adipen ti panangawag ko kada kayo, ta saan nga ammo ti adipen ti aramidan ti apo na. Ngem awagan kayo iti gagayem. Taim pakaamok kada kayo ti anyaman ananged ko ken ama. Saan ada kayo tinangpili kanyak no diket siya tinangpili kada kayo. Dinutukan kayo amapan ken agbunga iti ado ket manayon kuma ti bungayo. Iti kasta itedto ti ama kada kayo ti anyaman adawaten nyo ken kuana itinagan ko. Daytoy nga tibilin ko kada kayo agiin nayat kayo. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayo ti may paay ken ka o Kristo. Piyesta ti ni San Isidro na Manalon, the farmer. Iso ti patron mi jay sitio mi jay Ubog, Kamanggaan, Santa Cruz, jay kilikili ti Bantay, kilikili ti Bantay, Balbalay, Taltalon. Iso ako namin at taga kilikili kami ti Bantay. Iso ti patron mi, malagip ko idi ubinga kaging gana idi baro ako.
anak may magkalakay. Tata, May 15 ti umuna lakta nga tudo. Matanda anak daya basta umuna nga tudo ti ijay ayan me. Dati May 15. Kanamalpas daya nga tudo, tatan kawanan daya nga haanan nga masursurot ta global warming nga tan oray niya oray summer kada December kag bagbagyo matan. Daya ti umuna nga tudo. Ampay lang nga bagyo daya ti natural nga tudo nga umuna. Ket namalpas daya awan tot sumaruno mabayag. Aging gana ti good wati John katakwa kas jay matikagen. Kati practice mi idi na aramiden. No dayte kas jay nga hampay lang agtudo na good wati John kahanda pay lang makabunbunubon dagiti tattao. Apang mi ilibot ti rabi ini San Isidro iya taltalong. Nagkandela, nagburuong dagiti lalaki ket babaka sumursurot kami mga ubing apang mi ilibot iya taltalong. Tunukuan o agpaiso umay tunti tudo. Di amo no season na nga tangang maan arami pamati mi dayjay taman nalon ngurot ni San Isidro. Kana minsan ninlibot mi di titaraken ni ti ladawan ni San Isidro ken ni San Isidro di Anghel sa de Genuang agar arado. Anya mo ti arado ta social kayo plaw. Kana pang ninlibot na minsan di sumangkot kami. Nay awo mo ginuang nan. Ay da jigayan na anak ubang ala kay bulto ay ja kamo nakasyat sa mo na itibkol ay kana bat pa misinil silawan ngin nalala datangan lang ta ang pala pa nagtalo na umot tanwang na ta San Isidro. Anya ka dito istorya ni San Isidro. Manalon religyoso or di pamilya na religyoso. Ket makital-talon itinaba nang ijay Spain, ijay Madrid. Makital-talon idi no sakbay nga mapan gital-talon apan dumagas sa makinisa agreklamo dagiti kakadwana nga agtrabaho ta agkarala daw ni Isidro kagapot agkarala daw apan pinalpaliw di amo na mapangayam di simbaan kunudad duma makita di kakadwana uno di amo na awam payla ni Isidro ngem adan agar arado nakapuraw anghel ko na dayjay uno sa ano daduma adda kadwa na nga agar-arado ni Isidro. Kaabay na ko na iso nga di malpas dagi jay kakadwa na nga regular nga simret. Kas jay mo la nguno at adupay di jay na arado ni Isidro. May sapay iti winter kano di jay nga lugar. Ke agawid ni Isidro di jay ngalabsan na dagiti grupo ti Kalapati nga kakaasid nga agberbirok ti kanang dakot-kot ta winter nga rod awan makan. Katingkas ta na di jay inawit na nga irek. Imbuyat na jay kagudwa impakan na kadagiti Kalapati. Idi sumangpot iji balayda napunumot laeng nga di jay sa akong irek. Di sa ako ti irek. May sa milagro ni Isidro. Adda pay tunggal no agawid ni Isidro. Adala ta itugot na nga dagiti medyo napanglaw. Pakpakanan na ibalay na, igagawan ni bakit na. Inaldaw da, kasla kanayon nga, kasi terarabigin na, dalat ayawid na nga pakanan. Kumay sa nga aldaw, nagadutin tugot na nga dagitay mabisin, dagitay awanan. Kakunan ni bakit na, kas anong orti pa ng pakanta kaday, dito yung ba't tinaisaangan, awanan, di maisaang. Naggaulat ta ni bakit na, aging gana nga nawarasan da amin, haan nga maibibos, dayjay, adijay nagajenti ay kardero kumano kardero kuna tayo. Dajeti istorya ni San Isidro. Idi kuan imusa yan aging gana nga adu ti dabay dijay haan nga maagasan nga sakit. Kasla epidemya kuma adu ti imimbag itang lugar gapota nagdebosyon dakin ni San Isidro. Anya ti umuna anya dagiti matulad tayo kin San Isidro. Umuna masapol agtalit niya kini Apo Diyos. Put God first kuna nangarod niya. Umuna ni Apo Diyos, di niya trabaho, sumurot to, lumag-anto. Haan na ka nga baybayan. Ura di ayan ni Mat. Bunsapay maging gansapay mo, tagi alasan mi. Tihaan nga mati aday, trabaho ti Domingo. Nang runa ti bigat nga hantay na kimisa. Ura di wagbaro kami, naalas nga, aming iraman nga ka-basketball lagi tayo
haan nga nakimisa, as jati ang uminom talaga nga kuan. Padamot nga paiso, to be honest, dagiti talaga nga haan nga man nakimisa talaga nga nag-aging injak amuyon adayo ako. Mas na nagrigat ti long out ti biyan. Iso nga umuna ni Apo Dios, isugar nga kunana sa pulong pay ti pagarian na amin to maitutukin ka. Umuna ni Apo Dios, sakbay ti amin. Ore na niya karirigatan, kabisi nga lubong. Masapol nga umuna ni Apo Dios, itid nang to amin. Maikadwa, agtalit kin kuha na hantay nga bukudan. Kitaon tayo di jay panangibuyat na di kanan na ijay kadagi di kalapati. Sumangpot ijay balay na napunon. Ibingay mo tiyata kanya, may sumur dati ko na ni Apo Isus ti Ebanghelyo. Nagiinayat kayo. Pakanon ti mapisin. Corporal works of mercy. Feed the hungry. Pakanon ti mabisin. Iburay mo dyan da kanya. Awan danagem kuna na ang kamaawanan kita ni bakit nang kuna na tako nga hamo may ibusen. Ngamin day ti panangiwaraga. Ha nga tabagin ti panunutom sa bali ti panunutom matulungan. Itid mo kadakwada iburay mo nga niya day adda kanyam awan duha-duha itid nanto agsublin to nga ado. Kada iti ada giti atin napipintas nga matulat tayo tinisan isentro dagiti laan ti mabalin na kadakkelan nga tuladan tayo ken kuana. Umuna ni Apo Dios, itid tayo pakanan tayo dagiti iburay tayo adda kada tayo. Itid tayo ken kuana no maaramid tayo day tawan duha-duha kasla ken kuana. One, da kayo nga kakabsat nga manalon, haan nga da kami ka kung kunada idi ka manalon kami laeng kung kunami nga iyang angaw. Nun haan nga mabalin akas tanataknan nang runa no adda ni Apo Dios kita nga panagtalon. Na dakastoy kami laeng ko nang nataknan nang runa no umuno na launay ni Apo Dios. Tara di ko na tayo garudem ka ada moral standard nga sursurutan tayo na espiritual tay ano daduma kemasapol ana ni Apo Dios ti umuna tapno makapagayat ka kadagiti kakabsat mo masapol nga isuna ti umuna pilyam ni Apo Dios ti umuna pilyam no di ko kaya mo ti umuna nga pilyam Isos uray nga tanog karamot ka ti uray lana no di bukod mo nga diskarte gibukod mo nga laing bukod mo nga sirib no awan ni Apo Dios dita uray nga tanong karamot katidagahaan agabsat tuladan tayo ni San Isidro dawatan tayo ti panangibaba ito. Kunin mo Diyos at tanggapin mo ang aking kalayaan, ang aking kalooban, ang isip at gumita ko. Lahat ng hawak ko, lahat ng loob ko, lahat ay aking alay sa iyo. Mula sa iyo ang lahat ng ito, muli kong handog sa iyo. Patnubayan mo, paghari ang lahat ayon sa kalooban mo. Magputos ka, Panginoon ko, tagling tatalim ako. Ipagkaloob mo lamang ang pag-ibig mo at lahat tatalikdan ko. Mararag tayo kakabsat apno na tayo ken dagiti adaton tayo makaayo kumain ti Dios Ama aman nakabalin amin. Tiya po awatin na kumaday tiya daton kadagiti ibang ket may paaya pa kay daydayawan ken pa kay Gloria ang tinagan na ken kasta may tapagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo awaten kad asigaasi dagiti karkararagmi ken di panangidawdawat dagiti sa santos kada kami
aywanan na kam kadi tapno mairok na ti umiso apan nagserbi kadagiti altar mo gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda ko makatakayo. Kasta kumamet ken ka. At ayo dagita puspuso yo. At daga na si tatagay ti apo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May kari ket rumbe. Pudno na ya may karigat rumbeng annong migat pakay sa lakanan mi ada kami ti amin a tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama. Man nakabalin katagnanayon a Dios. Kasi ka maidaydayaw ka itigimong dagiti sa santos. Ket iti panang balangat mo kadagiti ka ikariyanda. May ramon metten a balangatan dagiti imparparabon mo kadakwada. Sika babaen tinasingpet a panagbiagda, inikan na kami iti tuladen mi. Iti panakiranod mi kadakwada, inikan na kami iti pagayam mi. Kiniti panangibabaet da, inikan na kami iti tulong mi. Tapno ti pananglikmot mi kadagiti di mabilbilang asaksi a may papandi panagsingpet. Sarang ten mi, asi aanos ti danadang tinaituding alasaten mi. Ket may kadwa kam to kadakwada nga umawat iti di marsaak a balangat ti gloria gapu ken apo Meso Kristo ababaen ti dara na maipaay kada kami iti pan nakabalin asumrek ti agnanayon a pagarian. Anan sata makitanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles kadagiti di mabilbilang asa santos ket ikantami ti inno ti panagaydayaw mo ket konami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, at Diyos iti amin na parswa, ti langit ken daga napno dati pakaydaydayawam, husana iti kamatuan, madaydayaw ti umay tinagan ti Apo, husana iti kamatuan. Pag noon ay Apo biig ka kinasanto ket sa katigugwayan ti amin na kinasanto. Dawatin mi nga rute paay mo ta espiritu amang pasanto kadagiti adaton tapno pagbalinam ket paay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi Hesus Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina tapno agtutuok na ngala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangangkay amin iti daytoy tadaytoy ti bagi isu may yawat to amay paay kada kayo. Kastamat akal pasanday di panang rabiida na ngala iti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti dara ti baro ken agnanayon na tulag isu amay buyat to amay paay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy apang ilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Babayan ti krus mo kening ka panagungar, inakam insalakan sika nanubot sa malungan. Iti ngarud panagilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken katayempaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami a makiranod iti bagikan dara ni Kristo. Pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad Apo ti iglesia manaysak na piti sa nalubungan. Ket para irayen tayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco Santo Papa mi. Ni Marlo nga Arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay Apo dagiti kakabsat mi pimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kagida iti sidong taranyag mo pagkakitaan daken kay tirupan rupa dawaten mi Apo te paay mo met takaasim kada kami aramidam ko maamay karikam amin iti agnanayon abiyag ket makiranod kanto kenenggasatan na Birhen Maria nga ina ti Dios minagasat a Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santos isuda nakapudno nagserbikan kaditoy daga makikadwa kam tukad met kadakwada amang itantan ok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Hesus Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo sigakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama
Iti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti hinggana. Amen. Hintay ko mararaw iti ama kat lalgon tayo iti kararag na insuro ni Apo Jesus kada tayo. Ama amin adat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Dunteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo, dito'y nagakas sa dilangit. Itdem kadakang teldaw ito'y tikanin mi ipatinayon nga aldaw. Pakawanin met ibasol niya, kasmet pamakawan mi. Ibasol dagiti nakabasol kada kami. Dinakammet baybayan nga manugot si sulisog, sarakan na kamken ti dakes. Dawatin mi kan kaapo ti salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Iddem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kad babaan ti panulong takaasim kada kami. Kantanayon kumalaeng ti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti ginagasa tanam namaen mi ken iti yaay ni Kristo anang isalakan kada kami. Takukuam tituray di panakabalin ken dayaw ti agnanayon na dito O Apo nga Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibati kada kayo kapya ngagkapukan niya kited ko kada kayo saan kada dagiti pasbasol mi ti mingminang nudig at ti pamati ti iglesyam katkas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasikan kuana ti kapya ken panagkaykay sa sikang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Kasta kumamet ken Ipaay ka. tayo ti kapya ti tunggal maysa. Kapya. Kordero ti Diyos na mangikat kadagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, item kadakam ti kapya. At to'y ni Apo Jesus, at iti Kordero ti Diyos, sa mga ikat kadagiti basbasol ti lobo, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayanan. Ako, diyak may karingaw, may kakanya, nung may salay na sa umapaimbag tuntoy kadalawa. Ibagi kandaran Kristo. Amen. Try to hide world empty. Since I was a fisher, no one to guide me. As I sail to realize what I've been dreaming, I glance at you, my Lord, alone that you're walking. Tell you call me by name, enter impatiently. For me in the end, a fisher of many. You're sending me, my Lord, back to the sea, going for a God so certain and bounty. Sending me, my Lord, and I will believe. You said cast a net, and now I catch abundantly. Pinagmaan paligagay at panagmulgar, kanyang na espirituan panagmulgar. O Jesus ko, umatak, nagdakay, tinasan ko ang unay sa sakramento. Ay din ka ngay pangpangrunang ng iti aming kabanay, kita rigagayak, maawatin ka iti karangwa. Kung gaputa saan ka kamaawat kita, itinasan ko ang sakramento,
May ka dito'y puso, uray man laing babayan iti na espirituan awagas. Arapuken ka kas man lang mismong nagdaan iti puso, ket ikay sakti si bubutel abagiken karawaken ka. Saan mo kad ni palubos ang may sinaken ka. Amen. Oratio Imperata, agpaay ti panak sa luwad, manipod iti 2019 and coronavirus. Diyos nga mami, kumamangkab ken ka, itinakaro apakasapulan mo. Dawaten mi iti panangikanawang kada kami, iti sakit at 2019 and coronavirus. Anakatayanen ti sumagmano, ken nangikulbo iti ado at tao. Agdawat kami iti grasyam, agpaay kadagiti tattao na kay pakuman iti panakadal, na niya kita ti sakit daytoy, ken na niya tinagtawdan na. Ken makasunod panakatipa ti panagwaras na. Tarabayan ti panagsukisok dagiti eksperto ti medisina, kadun taminginda sila laing ken siludungo dagiti masakit. Kastapay dagiti ahensya ti gobyerno wenno pribado, anos ken amang birok iti agas ken solusyon ti epidemya. Idawdawatan mi dagiti agsagsagaba iti daytoy sakit, tapno may subli isigod sa lunadda. Ikan nakam iti grasya nga agserbi, agpay iti pagimbagan iti amin, ken ti tumulong kadagiti at kasapunan. Gapukin Kristo nga anak mo ken apun, isa ang makipagbiag ken makipag-arigan ka. Iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nagnanayon nga wantinggana. Amen. Maria, tulong dagiti Kristiyano. Ikaw kaasin na kami. San Rafael Arcangel. Ikaw kaasin na kami. San Roque. Ikaw kaasin na kami. San Lorenzo Ruiz. Ikaw kaasin na kami. San Pedro Calonso. Ikaw kaasin na kami. Mga ibon ka uapo it nasisingkit nagserbi iti iglesia. Bumararap tayo. Manakabalin gatag nanayon a Dios, ama ti amin, aliwliwa ken kapya. Da kami a pamilyam, naguurnong kami amang ramba. Kadagiti sa santos mo, ken addaydayaw kami tanagan mo. Ipaay mo kadi, tati sakramento nga inawat mi. Agbalin atanda ken talget ti agnanayon apan nakaisalakan mi. Gapo ken Apo nga Kristo nga anak mo ket Dios. Isa makipagbiyak ken makipagari ken ka iti timpuyog Espiritu Santo. Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti Apo at Apo makada kayo. Kasta kumamit Bendisyonan na kayo ti man nakabalin ang Diyos ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Alpasin ti Santo na misa, intayon ti ayat ken kapya ti Apo. Pagyaman tayo ti Diyos.